Buah, espectacular, estoy en el pico, voy a caer. ¡Qué fuerte! ¿No te da vértigo cuando vuelas a hacer caídas de estas? Uy, no cabemos. ¿Seguro? Seguro, nos vamos a dar la vuelta. Voy a parar de grabar, Vale, para. Good morning. Bueno, espera un poco porque llevo una cara espectacular. Uy, ahora sí, buenos días. Hemos dormido en este pueblecito que encontramos ayer y hemos dormido, pues aquí. Y la verdad que bastante bien, ¿no? Sí. Tampoco mucho, un poquito de frío, pero bueno. Hemos dormido bien. Y queremos hacer varias cosas antes de ir de desayunar. Dar aguas grises y rellenar las aguas limpias. Y tenemos que ir al súper porque hay que comprar varias cosas porque vamos un poco justos de materia prima. Y luego, pues no sé, pues nos subiremos a la montaña que he encontrado un lago que puede estar guay. Muy improvisado porque vamos, no sé realmente a dónde vamos a ir. Y a ver si puedo hacer algún vuelito FPV que solo pude hacer uno y fue bastante nefasto. no lo vais a ver porque ya os digo, la batería me falló y al final no hice nada de nada. Entonces nada, nos montamos, terminamos de recoger todo lo de dormir y nos vamos. Y ya. Ahora vamos a poner a prueba la furgo y las dimensiones. Que tenemos que ir a donde quiero buscar agua es súper estrecho. Que es una de las cosas buenas que tiene esta furgoneta. Que no es muy alta, o sea, no es alta, entra en prácticamente todos los parkings. Habrá que ver, y tampoco es muy larga. Entonces te permite meterte en callejuelas como esta. Uy, no cabemos. ¿No? No, Manuel. Ojo. ¿Seguro? Seguro, nos vamos a dar la vuelta. Voy a ¿En parar de serio? grabar, Vale, para. ¿Qué planes, no, María? Al final. Bueno, yo creo que sí que entra por ahí. Sí que entra, pero bueno, vamos dónde da la vuelta luego. Ya. Vamos a prevenir, que es una caminata rápida y ya está. Qué guay, María, esto de la camper. Sí, sobre todo porque me va a tocar llevar sola. Ya. Me voy con la patilla. Esto es limpio 100%, ¿no? Sí. Pero esto no. A ver si es potable mejor, pero yo creo que no hace falta. Si solo es para lavar los dientes y las manos y la cara. ¿Tú te lavarías la cara con agua del río? Sí. Pues ya está. Si aquí esto es pura naturaleza, Agua de joder. manantial. Viene directa de las montañas, chaval. Para nosotros. Vamos a la zona de vaciado de aguas negras. Estas son aguas negras, sí. Y de paso vaciaremos también las aguas grises del fregadero, que no es la parte más bonita del tema camper, pero bueno. Toca, es lo que tiene. Tranquilo. Sí. Ah, y las de ahí. Y ahora queda lo peor. Poti. Eso sí, vamos a poner unos guantes porque aquí sí que me da un poquito asquito. Fuá. Vale, solo falta echarle el líquido azul este. Reto asqueroso cumplido. Yeah. Primer desayuno en la camper. Que se me hacen demasiado. No se me vaya volando. Voy a flipar dónde estamos cocinando, o sea, top. Saucy. ASMR. Esto sí que es un placer, vamos. Bueno, esto puede hacerte el café aquí, en esta cafetera. No sé si... ¿Cafetera italiana, María? No sé. Bueno, no sé, la cafetera de toda la vida, vamos. Sí. La de toda la vida. Aquí. Qué rico, chaval. Vaya locura de sitio que hemos venido. Súper bonito. Un lago, bueno, ahora lo veis. O sea, es brutal. María, qué brutal, ¿eh? Ay, Qué está pasada. precioso, Qué locura de sitio. Buah, es que flipas, tío. Es que esto es lo que mola. O sea, hemos puesto rumbo aquí sin saber exactamente qué nos íbamos a encontrar. No teníamos ni idea. Pero ni idea. Pero ni idea. No teníamos ni idea, Y mira lo que nos ha regalado el día. Aparte yo aún voy con la muleta, entonces claro, encontrar estos laguitos aquí, que son accesibles por carretera normal, es complicadísimo. Pero está súper bonito. ¿O no? Me parece brutal. Pero siempre. Siempre. Es mi muletilla. A María le está dando toda la penica. Esta vaca, ¿verdad? Que se ha perdido. Lleva todo el día perdido. Lleva todo el día pasando por aquí. Está llamando a su familia. No la encuentra. No la encuentro, María. Y yo le digo a Manuel que nos la llevemos para allá. Dime tú cómo te vas a llevar semejante bicho. Con la muleta, así. Venga, dale, va. Y si pensabais que no iba a haber FPV en este vídeo, mucho estaba tardando ya. He visto aquí un piquito, que no se ve nada bien. Voy a subir este piquito de aquí arriba, que está muy guay. Justo ahora hay nubes, entonces a ver si pillo alguna y ya es caer, que se vea todo el laguito de aquí, que es precioso.
Y nada, lo bueno es que como tengo la camper aquí, puedo dejar aquí todo desperdigado y tengo una zona para ir echando lipos una detrás de otra sin molestar y sin tener que tenerlo todo tirado por ahí. Sí que es verdad que no me quiero meter mucho por la zona del lago porque está súper tranquilo y como escucharéis no se escucha nada más que algún coche pasar, entonces tampoco quiero molestar, que hay gente pues descansando y tal, pero bueno, aún así este pico de aquí y un poquito el lago lo sacaremos. Bueno, finalmente nos hemos quedado aquí todo el día, hemos comido y todo, nos hemos hecho unos raviolis súper bien y hemos comido aquí con vistas y también he podido volar, entonces nada, ahora vamos a seguir un poquito esta carretera que sigue subiendo, son las 7, entonces nada, también buscaremos algún sitio donde pasar la noche, a ver si hay alguna zona aquí en algún pueblo de estos. Por cierto, tremendo piquito allí que me voy a hacer ahora mismo, vamos con el dron, 100%, está guapísimo. A la planito hecho, o sea, locura de sitio. Y vamos, justo ha venido una nube y he podido atravesarla con el dron y ha quedado brutal. ¿Qué opinas, María? Bueno, te voy a poner el vídeo ahora y lo vas a ver. Buah, espectacular, estoy en el pico, voy a caer. Manuel, qué fuerte. Ya os decía que era brutal el vídeo. Ese droncito se ha ido allá arriba. Hola Manuel, se ve muy bien, ¿Te flipa? Pero con las gafas se ve muy bien. Sí. Una cosa, ¿no te da vértigo cuando vuelas a hacer caídas de estas? Un poco, pero bueno, ahí está el juego, ¿no? Hello. Le he dado giro el asiento y estoy en modo setup para poder editar, que aquí se edita súper bien, la verdad, o sea, la altura de la mesa nos quedó genial. Aunque estemos en Francia, aquí con la fabada asturiana. La fabada asturiana, la latita que nos saca de las buenas, Que por cierto, en tema furgo, ha ido la furgoneta genial, de momento está respondiendo genial. Hemos tenido problemas, es el tema de energía, que nos pilló, bueno, aparte de que dejé la nevera cuando estábamos en casa encendida y hacía nublado y no le dio nada y casi se descargó la batería. Y además llegamos al Pirineo y nos fuimos a una zona en la que pues estuvo lleno de nubes y no nos dio ni un rayito de sol. Pues hemos sido un poco jodidos de batería, pero bueno, ahora ya la ha estado dando el sol durante una horita o dos. Hemos cargado la EcoFlow hasta el 100%, hemos cargado la batería a tope de la batería secundaria. Ya está instalado lo que es el relay todo para que cargue, mientras está funcionando la furgo, el motor, vaya cargando la batería secundaria desde la batería primaria. ¿Qué pasa? No estaba bien hecha la instalación, no por mi parte, sino por el anterior dueño, pues no la debía instalar bien. Entonces no nos estaba cargando. Entonces ahora mismo dependemos solo de la placa solar e intentaré durante estos días hacer alguna prueba, porque si nos viene algún día nublado cuando estemos en los Alpes y nos da nada de luz, pues vamos a ir un poco jodidos de energía. Eso es la única cosa que la furgo, porque la furgo está respondiendo súper bien. Como veis, ya no estamos en los Pirineos, o sea, estamos al lado de una carretera. Y es porque, nada, lo de los Pirineos fue un poco improvisado, la idea principal no fue esa, era irnos hacia Costa Brava, pero ha hecho mal tiempo y nos hemos subido al Pirineo. Y ahora, pues nada, hemos estado un par de días, que la verdad que ha molado mucho el Pirineo francés, la verdad que no habíamos estado en esta zona de al lado de Andorra la Bella. Y ahora nos estamos yendo hacia Carcassonne y de Carcassonne nos vamos a ir hacia la costa, que ahí sí que tendremos 4 horitas de viaje, hasta Marsella y esa zona que hay aguas más cristalinas y tal, que queremos hacer un poquito de snorkel. Y ya subiremos hacia los Alpes, Mont Blanc y toda esa zona ahí que es el final y a donde queremos llegar. Bueno, la comida ya está hecha, os dejo, próximos vídeos ya estaremos por la zona de la costa y espero que lleguemos al Mont Blanc, que eso sería top, ¿o no? Yo creo que llegaremos.
Pero bueno, nos vemos.